يا تشاو، لو عمري كلشان يا من اتوني تاكا شيبو اي سي نو بايلو مونو سون كومارا بس يا يباكا مونو سون يا اي شبينا سيلا مايا كبيرا فاتكنا لو عمري كلت من ما يا اسمس بيقول كمادونا انا برانقولو تسلحتا ei, ma mõtlesin jah, et ma jään terveks nädalavahetuseks siia. Jah. Ei, no muidugi. Ole ise ka. Jaa. No tšau. Tšau. Tervist! Ega ma teid ometi ei ehmatanud. Minu nimi on Albert. Ma olen teie uus naaber. Mina olen Sandra. Ma elan siin. Vaata nende puude taga. Ma nägin siin liikumist ja mõtlesin, et tuleks ja tutvustaks ennast. Aha. Väga tore, jah? Teil tuleb siit toast head kohvilõhna. Ma keetsin endale enne. Äkki tahate ka tassikest? Ei, ma olen juba täna kaks kruusi joonud. Ei tahaks nagu... Mul hakkab siit surisema. Ja kohe kulitki siia.
No ma... Koe päris üksi ja... Oleks unustanut äärepealta. Väike tuttuumiskink. Minun väike hobi. Mulla on kotus jäneseid ja rebaseid ja... Ossuu, see maja oligi siis müügiks, jah? Ei, Vildemar oli minu tädi. Pärast tema kadumist ma sain selle maja endale päranduseks. Ja oli meeldiv kohtuda. Jah. Ma siin mõtlesin, et kas sa oled ümbruskonnaga tuttav? Veel ei ole. Veel ei ole. Ma teen pärast metsas väikese tiiru. Vaja asjadel silma peal hoida. Äkki tuled kaasa. Siin on kaunid kohti. Jah, aga ma arvan, et mul on siin meil tegemist, nii et... Jah, muidugi. Muidugi, muidugi. Aga ma tulen pärast läbi. Tervitus. On sinuga kõik korras? Mäletad, ma lubasin pärast läbi astuda. Kuidas asjatoimetused edenevad? Ah, tee väike paus ja lähme jalutama. Jaa, ma võtan oma jaki. Ära seda küll kaasa võtta. Ei, aga siin vargaid ei liigu, aga niisugused väikesed vidinad kipuvad metsas ära kaduma. Kuhu me läheme siis? Protseduurilisele ülevaatusele. Mulle anti siin tükike metsa hooldada. Lähme vaatame, kas puud ja põõsad on kõik alles. Huvitav ripats. Tundub, et vana. See on mu ema oma. Ta kandis seda kogu aeg. Sellel on oma sümboolika ka, jah? Mingi tähendus on? Ma ei tea, ma ei ole uurinud. Et siin lihtsalt pärast õnnetust endale mälestuseks. Mis siis on? Mis see õnnetus? Ema uppus, kui ma väike olin. Väga kahju. Siin on väga vaikne.
üksildane ka. Aga sipeldalt jälle siin meeldib. Oota korra siin. Ma tean seda kohta. Sa oled siin varem olnud siis? Jah. Kui me lapsena emaga tädi Vildemaril külas käisime, siis me jalutasime ka metsas. Mäletan seda kivi, seda lagendiku ja... Ema rääkis, et siia tuuakse mingeid ohvreid, et neid metsas elavaid head ja kurja jõudu tasakaalus hoida. Ei, ma olin päris pisikene, aga ma mäletan seda kivi ja seda, mida ema rääkis. Tädi Vildemar ütles, et on väga tähtis, et need jõud tingimata metsas püsiksid, inimestest eemal. Tollal oli see kõik väga hirmuäratav. Paistab, et siia pole küll ammu ohvreid toodud. Uskumuse kohaselt peaksid need jõud nüüd siin siis liikvel olema. On hilja. Hakkame minema. Kui hästi sa mu tädi Vildemari tundsid? Ma olen kogu elu siin elanud, aga Vildemar, võt, tema oli rohkem oma ette. Jah. Aga mina ka temast eriti midagi ei teadnud. Ta oli kuidagi imelik. Kandis alati mingi. Heledat valget kleiti. Ja tal olid oma kinnis ideed, mis sidusid teda metsa ja vanade müütidega. Ja ta rääkis mulle metsas tehtavatest rituaalidest. Öösiti olla teda siin tihti jalutamas nähtud. Äkki ta kadumine ongi kuidagi sellega seotud. Kummaline, et ta keha ei ole leitud veel. Näe, siit lõpebki minu maa. Ühel õhtul, kui ma koju läksin, siis ta tuli mulle vastu. Näed, see tee läheb siit minu õuele ja sina lähed otse, eks? Kui midagi vaja on, siis saad mind kätte. Passid.
Algiis. Kaitse, hoolitsemine, kestus. Algiis on väga tugev kaitseruum. Kui mingi oht varitseb, saad õnnetuse kohta väga tõsise hoiatuse. Algiis toimib kaitsekilbina. Jõu edasi kandjad. PVS. Vildemar Veronika Sandra.
kuhu meil siis nüüd nii kiire, et on? Kuulutus pidi olla siis esmaspäeval ilmuma. Olen seda hetke oodanud. Sa oled viimane väe edasikandja. Ma teadsin, et sa naased nagu kõik su suguvõsas. Ha ha ha.